Бүтекінен істің ерек көрәтшілер біт. Нәрен нәргі болақтын, күнді дауыттар біт. Үмейін 12 күнігер бігі медицинскай хестерілер күндерін білет әбіп біт. Оттын медицинскай хестерден кемей? Медицинскай хестерден бүйіңі өйді бүл, Чуалан, арға Европаға сестры милосердиеден амарақтық аттамыт біраз бастакі көмелі өтшілері әтілер. Бо ұмпықтақ-чымпықтақ әппетністақ едені тұру үләхет, күннері-түннері көмегі келерге бәлем жон бағылылдыр. Сестерелер бүгін біраз уманиті болаларын тағынан бәлірі олық тұхынан специалистер. Бұ даға профилінен қалыспарасы қатта қарақсырай. Кәлінгі ғылларға тоқ саңа бары, кіндер үйлілерін тоқ чәп-чәтірей. Бүгінгі бері біт өлдеттіра, бәйлерін, иделерін толыр бағылабыт, сыла, сымналы седілілі медицина сестерелері, онына дүкіскейден медицинскай, медицина колледжігер, бұй дені бағылары ғылдер ұстуденнар. Өріп оларын құрдық бігеге ағағас. Эфиргүлілей біт, студия біт нөмірі 4-2 оту тағыз тауған сәтті. Әриен кәләңгіт, бәғіт, ұйтылар гітін бері қытын сөп. Күнді көр ашылар біт. Бері бітін республиката 2-ші нөмірді ағбалғыға ұлы біт сүретінен сағылыған. Подойди и рассказывай, что здесь происходит у нас. Екедіңінші 14 сылаққа республикатағы 2-сі нөмірді ағбалыға Канада Саскачеван университетігар анал специалиғы үйереттерін, медицина сестерелерін үлетін чәп-чәтер сылақ, 2 роботизированнай анығы технологияны үліға келдер біте. Отправили именно на обучение в Канаду университет Саскачеван. В основном происходил, конечно, обмен опытом между студентами арктических стран. Мандык технология отделениеларынан үлелі салджар сестрелер иккердаларыгар түрген себяхи олықтур, үгіз беремені сүйер, оны тағынан корот балығырын кытары улуз балығын специалистарын қаргаға соғы стемнер. Одна рабочая станция установлена в отделе управления деятельностью средним и младшим медицинским персоналом, где происходит именно специалистами отдела контроль за работой среднего медицинского персонала. Также мы наблюдаем по профилактике, также по уходу именно за пациентами. Получается, одну неделю она находится в процедурном кабинете, вторую неделю, например, на посту. Ырыяқтары көрі қарайы офсы медицины көметін қачысыптан контролуыры тағынан бұ технология ұлыс балығыларын сестерелерін күтірі қардарыта опыты тастығы түкі бәғістік бірарын арас қабаннақ өретір семинардар ұтылаларығар әме көмелі ақ. И, конечно, они уже в реальном времени видели демонстрацию именно или деятельность работы нашего персонала, работу медицинских сестер реанимационных отделений именно по уходу и профилактике пролежни. В зимний период мы, конечно, акцент брали уже на отморожениях пациента и тоже 2 мастер-класса провели в ожоговом отделении. Получают, наверное, больше информации именно коллеги, которые находятся за пределами города Якутска. Күнді көрәтшілер біт бігеге күйтілі қыджеттір бұтын ұтыстығынан көрсеуін. Ол күрдік республикатағы 2-сі нөмірдәк экстрені медицина балығатын клабыны медицинскай сестеретті. Российский Федерацияға Саха Республикатығыр Дорове Харстығылын тұйгына Саха Республикатығы үйтілі қүліхетті Галина Ивановна Сафронова онна сестерелерін салайыр отдел себедесе Саха Республикатығыр Дорове Харстығылын тұйгына Юлия Викторовна Гуляева. Өте күнінен үрін қалаттан айналар бұд, бұл күргөміне ұлығат еттен бұғыз бұланыз бияқы өлдеттік әлбі кетігер мақтал. Өте күнінен. Дегелені ғанамында, бұл медицинскі сестері күджік наға әппетінесті қонатты кенттен үрінде ғалбақ тұтылдыр. Жонем Тирге, бұл республикатағы 2-сі нөмірді ағбалығаға олыс ұлақан дей, онына көстек, үрдік тағымнақ, сестерлер коллективтара хулуспа терилен үлелі қамсы еджер. Ол тұғынан же бағылысты кәпсәрі төе сестері бары, қанық қайысқаларға үлелі сүтжағдай. Бігі балығы бұд республика 2-сі ұлхан балығынан болар. Оның бігі балығы бұдығар бұлана балтыратығын жеке үлелер.
ол егер 505 сетте медицинская сестрелер, он 300 сетте он ағыз младший медицинский персонал өледер. Беге балыға бұд суғал көмені оңырар, он 9 бұл республикаға соғытоқ специализированный отделение бар ол егер, он болағаны 4 реанимациялақ бұд. Он тут был стационарный отделение ларбалдар, но он на это вспомогательное отделение ларбалдар. Он не бегал и говорил, была на тон эльбах, был кандика ларга эльбах уларикидде. Уларикиден была сестра литигер, был говорит эльбах санга оборудование лах высокой технологии нан эльбах улебарар телемедицина кидде. Джонна Бартигар, медсестра, олох, тух, полох, так, полох, петер, полох, так. Он же хайта хайта на такие нери. Вот он, бубихеха, бубинзалга, студия, студия на Оларбаллар, он тут бубихеха, студия на Келеннере, бахтик, практика, баралдар. Ол практика, барахар, тахтарна, там был Кюреннер, Эмия, Бейлерин, Баларин, Тейлер, был государственный практика на барахар Джандар. Он не был Кюреннер, он не был Бейбит, Кюреннер, Эмия, был Джандар, Банник, Илых, потом Баларин, Бейлерин, Бейлерин, был Колиш Тарга, Банник, двух заявлений, ходатайство. Ходатайство Сурьев. Олата студент, Хаттан уже доктор Ленгирен Барбула Хатси. Вот это Сулай, Бейгит, Юрдун Чекихини, Улягалабут. Он был старший хистер. Киннер был бихи бевит, был мединститут под Гарбана, высшее естественское образование, где нахал бута. И китхин четвёрт салаха, он на был мин бастака выпускница была бы. Ага, чилиги. Так, он то был кендики беремя, был сестры, или тигр эльбах улари кидде. То были руки беремя, курдук, был сестры, укол, он бербески, и на урар, он то был тох, дехпини, браском или хачуте, где был баке, билигин бета сестрам, туспа, бета специалист полон. Да, был манник высокая технология, он современное оборудование, или лирга, вот телемедицина, на веритигенин, тох, сатыр болохта, билер болохта. Он был ден, и китринча вон тет салаха, бихига балыга бут главный враха Андрей Борис Витальевич Көрен был манник отдел дентери бите бихи балыга бут игер. Это отдел хаанг дентери бите? А ты тик вон тет, эпитм кут вон тет салах дентери бите. Он нотон бастан был главный хистере, он ведущий специалист дентери бите, он танча остунан кенгемит, билигин была на отдел бут улатан турар. Он был мин был отделы Уопсайын, нан сестері үлетін бұл главный сестері құлыбыра халайабын дебіп кәдің. Онтан отделы бұны бұзы ведуші Юлия Викторовна. Ол егер болағына тұқтақ бұт, врач-методист тәқ бұт, ол бұл управлені сестринской деятельностью, врачевный тұқтақтар. Он интернатур бар бұттар, мединститут кәнеттен. Оны ведуші специалист бұл Вера Николаевна ден, Самурцева ден үлелер, оны диет сестралақ бұт. Жена бие арахны вот хайсканнан же улыгы табыт. Бу отдел, бу Якутск гэра бар. Мирнаген ен гүрүү хоқулла. Суох билигин бу маннык отдел вообще республика бытыгар суох. Хоқутоқ. Ага, бу маннык улахан отдел биге. Балыга бытыгар бар. Сөп, оттан же бу Юлия Викторовна, эхеге балыга атыгар сестерлерлерге сыгыннак олуслахан интерене проектор балдары битти. Ол туғынан бағалыс тілек әпсәрі, онына қанны қайысқалар балдары етінне ханға. Бұл отдел бұл көңілі әліне, бұл отдел бұл көңілі ұқтыр проекторы ден бағалыға бұл үс проект өлелер. Ол көрдің проект «Чистые руки» ден бар, сухая закладка проекта, онына трекинг медицинского инструментария ден сеп. Трекіні бігі кесіл келдер, ике табынан келдер біппіт, ол күрді бұлырын үже бігі полностью кенені бартын стерилизационная деленияға, опер блокқы бартын қолбан келдерін тұра бұд. Трекі ден түгі дер болықы да, трекін ден құлавара білі бір
операция тут тобут набордер инструментнеры, бихи баратын операция, операция бы бүтін системанан көрелер бұд. Онтан қастияска стерилизационная деления бар бұтын көре бұд. Қастияска бұл мочный дезинфекционный масына бұдыр кейт бұдын. Қасқа тақсын бұдын. Онтан бұдын трек құрды құрылан. Құрылан бұл мағын бұл. Сканируют, сканируют, бартанам утан их бит. Олиан говорит, бихи блиген, это бу операция туттар инструментнер битен. Говорит, бихи лук бли стерильное качество лахтем бит биге эреллях битех ках. Он на бачи инструмент барген. Он на бихи уже бачи кас на бордах битен, кан инструмент нах битен бихи бартан горелар бит каста кан на кахан тутту биттерн кан на горах тутту биттерн тия бихи горелар бит. Ну ман нега мед республиками баста кетух. Россия. Она была этот проект «Чистые руки» 9-м-ди. Ола это, ага, «Чистые руки» 9-м-ди. Раз или один. Такие барты были было, ди? Конечно. Тох бар кир, иры, инфекция, бар такир дах элиттен. Тарханар деватта. Олеген кулбары бхемети сестрилер биттен. Или гигиенатын были болтчықтан бұд ирдебілерін тұзыстыннар демет-емете проектелер бетпет. Ол проект чертесінен кулбары бхе 19 сылгадылы бұланылын олары бұд. Бұл ажо, бұл үп Эльбекатчи баранар болады, вот тогдахин сатратная дембе были постепенно келеребит, салаги и кили устюгленья, хлопры бхи бесконтактные диспенсеры или обработка лорга диспенсер дары атлас бипит, но хэп хлопры, блин травматология отделения тигар уже полностью келеребит бит, он на нейросудистой реанимации отделения тигар хлопры ти диспенсер дар баллар. Дисковректоры негалых так вот бартандик уже он то слышал аю бланга кирен туралар. Он и блин травматология бар кордаха холобра кордюрге тох парка спалата и тир барте диспенсеры инан турар. Но ты тинди раз или день ты бы бихигере кора потер был бака анда и дуга барат гарти ба просто турар. Ты ты он и тебе это главный брас под Канада барахаджан эми он ты ты омук сидиган на Киден сайдан турар, ага. Онна Борис Витальевич Брахаджибута, онна была на эти бихадилтаны ме ведущий специалист бит Вера Николаевна ме Канадага Брахаджан. Онны көрін әлдер біттіреге. Әте олыс чөйде, ға, көрдім дағаны, келен қолыбыры бияқа үлегер сергер келдерін ер болдықыны күтік айды барар болды әде. Реклама кенттен кәпістейтін салғы. Если бы знал, бывает, Ганеванна, его опукатуар, экстренный кемебалы это было, когда он будет нам атомбалыгалар, сестерера, энергию, энергию, энергию. Он нам уйрети, опыт от стыда, хотя бы рари. А там был, и кто-то ничего не тут целлаха Канада, а вон международный форум был бы то. Олон на была на бу, эми главный брас потом на барахдюта. Он на форум как это бута. Олон на была на бу тухтен. Роботизированный техника на была на туха. Хоту дойду как киллерахнден. Вопрос эми барите. Олон у коран келен баран была на бу биги. Балыга бутер келен икки стойка но нога таспут бут. Роботизированный. Ага, ага. Оборудование удаленного устройства один. Он стоит кого на бете тухтах, бы эндоскоп, эндоскоп им барта манек тухтанер. Он бы на бегу бы тух отдел бы тигр бы на тух рабочая станция лахпут. Он рабочая станция нам была на стойка бы там была на холовое отделение нам кое-где мы кое-бит сестры или рахайда или лирин. Он бы отдел галорон ведущий специалист под холовое реанимация турдана ол. Он он кое-где бы сестры или рахайда или лирин бы күн в течение дня была на бы ирга ходил ход туда не барды маны көрелораш. Он он уже кепсетер сестры да сестры или там качество то. Көрелсе көмелі хер аха деп. Да бу ирга он на көрем бу тоан на фетериген жанлык тохтур. Он он бир стойка бутын была на бихе ми көрел жарым была на маны вера вера битигер вера Бо бігі вонтюет салға бо келетін кітті сразу бұны бұ мая туғын кітті, ұрыйының кітті баланы договар ұрсуғамыд, бір стойка бұдан онына тахарамыд, бір сылы бұға бұлан договар ұрсуғам барамыд, жа кенлері бігіге сестерілер бітт, кенлер сестерілерін өріп біттірі.
мастер-классы, пыттыра, семинары, пыттыра. Жоуна қайда өлелерге келер бұл бәлері, бұл маңны білек пүтін бағыра бітте біттірден, өріп біттірім. Бәбіт опы пүтін үлесі піт. Ол кәнеттен боланы, бұл бұлырын боланы нам ұрайынығар, бұл ғатығар ол стойка бұтын тағар бұл піт. Оның намнары күттемен бұл доға бардаған барамыт боланы намнар. Мен бұлан оңыстуынынна бігі маңны білек пүтін бағыра бітте біттірігер де бұл бігі сестерлер бітеме. Үйайы маңнық туқтанар бұл бітехі қызанияте біт жабы үйгі бітті. Сөп, оны көрі әжібіт. Оны сөбігі тесіні, оны бұл медицинскі колледжі күтті тесіні өлейді тұтай. Олар бұл практикаларын да барылар, өйрі ғарейді чағығар. Оны бігі ме бұл оғылару болғаны, барыларғын бұнен бұл балығаға ағылбақ кәрі, реанимацияң керелері бұл бұлақ бұл бары студиялар еген жылдары. Олын ауына залғылар орынлар көрілілер, мана экранғы көстенілер Оның жа оланлық опыт атастығыта барар. Оны бігеттаны бұл Канаданы күттеме сылы бұға, маны бұлан ғаммыт тұқтап бұт. Бәбәбі бітігер опыт бұттан бәсіп бұт. Кенлер да онлайн трансляцияны күтті. Жа оның ол кенлер болғаны бұл Канаданы бұғаны ме бұл абмаражене ден нағайын терехеткер. Бұл бігі, конечно, оның әлбақ болғады. Оланын терехергенлер бігі, оны білек бүтін бағыра бұт кенлер тұқта бұттырер бігі, меже кенлерге бұл медицинскі хестерелер қайдық болғаны бәрібәске оңырыларын ұнына көрдір бүттірі. Олған тұңбұт маны жонларғы арағаны тұғар стадиядыр. Оны білер тұрар кейі тағыма білетін тағымырден Отонлық болықтақ болады. Кенген, бұтты медистрана, тұғалақ бәу болады. Отон әйтінлік, робот боланы әме, отон бұл бігі балығы бұтар әме бастықы дияққа. Оны бұлты ұрағы ұрайындарға енді бағдылары бөте олар нағашы болады. Оны тағын әйтінді бігі бірастыр бөте әме, оның консультацияң ұрылар бірастырға мен ұлыған әме өлі барар. Кенлер бұл оның Әпірәсеңіз бұл маяға мей болып бұты, травматологтары бұттыры. Сөйіп, жәйті оп күтін бартын түмәңге тәйге медсестраларға нан кенеге оңырғатты, методическая литература. Жа, оңырғанда. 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 Стандарты білімнәйіп бүт, бастовой хестер стандартын тағар бұт, біребәзішіні хестер стандарты, процедурны хестер, алты стандарттен түгідер болық стандарт бұтығар, этический кодекстан ғалан, қазбирді манипуляция алгоритма барыта, онында кейден сұрулылан, ұмпықтынан, чіппықтынан бартын ұғырылығы жәрхе. Онында стандарт, Оны өсі ғұрайы бұт, методическі рекомендациялары ғұрайы бұт, сұлай екілі тағары бұт, амбастыл өте методическі рекомендациялар бұтын, справышник бұтын, балығы бұт, егенен научно-экспертный советтен бар комиссия. Бастан оны көміскі бұт, бұрастыр оны, профессордар барты профессорылар, оны бастан кенгі көміскі бұт. Ол кәнеттен оны білізді көміскі атақ бұтына, Минздравка научно-технический советтен бар, олымдан барам бұт, онында мия аға бұт. Сылай екілі, ондық методичка справашынық бігі құлбыра. Старшы хестерлер бүтін күтті қолбан, білген үкілел елі ұры бұт. Оның хестерлерге ұлған көмек олар. Оның көмек олар. Әйірі балығы болбаққа, тәнді балығыларға оны бұл тұқтырға ме болады? Студенларға, егер құран алдар, ұрғақтырға, кенлер аймақтырға, білікөрер Оның құлыбыры бігеге бұл Зақар ваны. Бігеге көрі әтшіптерен тиен келі. Алло, істәбет. Алло, істәбет. Істәбет. Ейліп. Алло, ұзыр алырын. Тұраба. Алло, келкіннен. Аха. Деп ағалысты, бұпрос күн бер, қаттан әрі яған? Тақыттан әрі бет. Юлий Викторнаға үлетігер өсірдісі кейлері. Оны үтікен. Тоқпыт? Онына жолағы ломары. О, нағашығы. Юлия Викторовнаға әмтәмік кейер асықты тарттырты нәректі бұғыла. Мақтал, көрәтші бүтігер, әрен тиен келбеккер. Оны, декі-дік тағыны бұл, бейге қаддері маңық кейін айтшы бүті, Захар Иванович бұл. Медсестра деген бұл бәрі әскелер, үкол ретрорыр кейден құрды қанабытын әхелон бұғатын ұларыттығыт, оның бұты тосты ұларыйды. Бұл сатырдағы региональный бұны научный практическая конференция болды бұты. Оланына бұл бұл бұл
харста буду министре вона Михаил Егорович Ахлопков мандатине пита, бо сестри лете билиген на билета и сайн на ден, руку тохта нота я тен ден, младший мед персонал лете мед ден была. Она бо тохтен средний медицинский персонал, она младший медицинский персонал ден аттан тея ханада ден, а тан ата було ханада ден. Билиген сестри билите курюте бете, ага, оландан урдете, ага, она бете уже туспа специалист полар. Да, видимо, другие рахтахти, но интернатура варандиен, это слайм, мы ведем тухтан там на ранней детской турнир. Он обвинит ту на... Почему он эти был? Эге отдел, эти сестры Лер, он младший медицинский персонал, тухтур Халаер. Отдел, кто на карте нарвал. Он хайс хатни тибартин кепсиэти. Тибатта. Сеп, дебри. Кельгел дитин, деликорсион, республиката, кисимерда балыга. Неврология отделения старшей медицинской сестры, это Российская Федерация, Сахар Республиката, здоровья, хорошо, Туйбина, Валентина Григорьевна Индеева. Валентина Григорьевна Бихати, Енгель Беккер, и Сюрехтен Махтана Быт, Кепси, Пси, Сюбели. Бо, и кисимердах балы хабар регион на сосудистой кин болади, бо улахана питнеги сюгер клабратох отделение болар, он обилен трон на медсестралары мигурдах улахана питнеги сюгер болахати, дже олтухнам бахаста кепсиэр хайда хайге манну лилян камсан, эмити энкалегаларын кепсиэвтерн курдук, улахат хайдагай. Беги, и когда я чувствую, бир слаха оригинальный сосудистый центр, алда бута зимпира макарно кузмина, салая чилах неврологическое отделение, бедигер, игер, вот он туспа бедит реанимация лах, под кардиология отделение та алда бута имеет туспа бедит реанимация лах, он на киреллер нейрохирургическое отделение, он на рентген хирургическое отделение киреллер. Бу центр алда инине сестрелере Санкт-Петербургтен специально Павловатнен институттен ики специалистка нюрепитре реабилитационная медицинская сестра денге. Он младшая медицинская сестра по уходу за больными денесу юреттереме тахар бупыт. Бу саната ден мультидисциплинарная бригада ден терлинне бияка. Ол колобра бияка күнге 1-3-4 кехикире турар. Ига сюстан така кехикире болады. Неврологическое отделение бастыкы суткатан реанимацияға ытар. Сытар, он там, он бир сутка баламаран, туттан, тургуттан көрендер, бихе отделение бутыр көрелдер. Ол жағырға көйатын кітті ғырға тула бұл мультидисциплинарный бригада кейрен келер болдаға, неқолы бір кейрен көрен істен бары. Хамен бастығы бір айшын невролог болды, ол атты тұғар әбіхәтінне туық палатны сестері. Кене бұл палаты тұғар, именно бір палатны сестері де, әппетністі палатны сестері де, онына керелдер врач ЛФК, инструктора ЛФК, эрготерапевт, врач физиотерапевт, социальный үлегет, психолог. Она была младшая медицинская бригада бити, бахкейкирели. Она была гарахача, он до простан гарах, бастан сухой рагай болдагача, он тан хен уже манне тухтарла, уереннер. Она субботу час, конечно, тух билден турар палатны сестра гитар, она был гарах турогон, тахсан кирерин, кайда кахырын. И те мультидисциплинарные бригады осы логопед барынам, логопед барысы бу, кайда кайыстарын, ене бихат бери беркелен. Саңарарын, барытын бәрі беркелен. Онын сестері туға сүдің оролдақ болдаға дек. Кені барытын көрен істен бұ специалистер кетер қолы бұра. Бұ қайыны есті бат, бұ бәйдің туға настроенеті қоғаған. Онын бұ психологтар өлелен керен баралар. Онын бігі туқ бүттен көрі көріші бұ ұқылатқыларда құпыт. Онын сытыры бұт, екілі час, үсті час болы болы әргеден ебет. Ұрқы күлдің бірі бұғалып сытыр баппыт. Уже бастығы жүкініктен 30 градустан сағылан уже тұруырын керен бара бұт. Онын инструктордар әме олақан көмелі ақтыр. Медсестралар Бо инсульт ирттан сүтербит набуттарын күннәғі үлелерін оны төттүрі ғаларға үйереттен, аймақтары неме үйереттен, оны көлелек болдағы. Білі ғаңалары баран ғалбы дендері ғаңаттан ғаңарарға үйереттен. Саңаттан саңарарға үйереттен, тұттарға, қаптарға бұл ошқыны тұталарыттан сағылан барытын ғаңаттан үйереттен.
Тардан туранна бэлэ хамтара гүйрэтэн кирэн барандар. Онтон уже бэтэн янна мэнэ постепенно түхэддэ түхэрэн ехэллэр, онна камар уже вэрэхэ камэн кирэн барад болады. Он эти нейрососудистые отделения гэппэт, он тон нааль бахкейтэ минэйтэм наачу сестралар, сестралар балар наачу и окиэх наады чуэдэх сэхэн наалар, олох кэндэллэрги. Олышу истергет кепсиангиттен дағаны кейі білер, олық барытын, ұмпықтан, чыппықтан, ақынтан сағылан әмтергет олық чөбайты кепсиайтан ұпытта. Онан білген... Білген реклама кәнттен бейі кепсиайтан салғық бұд. Так, Валентина Григорьевна, Олра, бастыгы икес стадия, бастыгы он икестян инсулавы дёнор балар, чепчега остык. Бу дёнор бавыраттан эмтенен тақсан барандар халгы, кандыры билтасыны баралар. Юс Немедяк Республиканска балыяға бейгер ехтабыт салқы реабилитацияға баралдар. Бігантенен бараннар. Онна туақ бар аймақтарын бүкірір жанларын уже бастығы күнлеріттен жібігі өретін керен барабыд. Маннық диагдер тақса маннық кынаға ден отықыдыры болақ бұд. Онна инсулави жанлар олық ғорықтыр олы үші болан қалалар дейбетті. Білінге біреме ұрқықылды клип сып баттар. Әппетім көді білі бастығыттан сразу 30 градустан сағылан тұруарын керен барабыд. Олығын بلینگ اورکو کدک لیلر تاکتش ترند بات اتاقتر تاکتش ترند و چند نوع تل بختره دو بات. بلینگ کنرن توخته. بلینگ کنرن و جه براتن ایت. اینگیلیگینالیس سنترال دادن ولی ایت گرگ توروته توخته تل بات. البته. ودنن. اتون نه. اول پرولژن. پرولژن خودبر باهران این البختک باهران قلب چند ریم هتن بولختر نه. بلینگ آن نکتن بیه خو خود. علت لیلر توخر بیده پرولژن سوخ. ایت اول خلاخن کردی دیو بات. Сестра, медсестра, лютин лохан, дедурите бодородно. Кана качество лаку лоханада, нитин лаку лохан тохнада, дивотта. Бетин дедин сөбілүр, тулурда, хталан обди дедин. Отан бияга келбит сестра дедин бидде кибар бакка лелиҳдер. Бу нейрососудистая отделение алдагатан лелевит сестралар кутта лелиҳдер. Бияга келбит жанар бу гарахта. Отан гарахка ияли сиган диво курдук сиганнан. Им беру нук сиганнах полар болан. Жона тулурда. Эпетнестер. Она касырай, краманнык тоқтан стейттен, ырақ стейттен үйерен. Ырақ стейттен бекен ха үйеребет. Атағығыр тұран тағыстағынан болтын үйеребет, хамай олақан болдаға. Эйн хамай жоғыз ол болды. Атағып тұрдағына. Бекен ағарада бұл. Ханық тағыны метәрлер, орденлар, ол олақан ағарады. Самай олақан ол бар. Онына ырақ жа. Мақталар қарара. Мақталар ол болдаға жа. Итинек истирахтарыстан әді орылдыңлар бұ дегіне асиестерелер әйгі бұ. Шөй батык бұ күрәшчілерге тиеттігі тиеватты. Беге телевизорынан күнді күрәшчілер бары. Бұ өссі түгіл мақтаныған бұ мандық жанларды ақ болан бұ. Мандық үші асиестерелер бар боланлар. Беге өрігақтар бұт атақтары көр түргеннік оны әрелі ақтық тұралылар. Де, білген күнді дағыттар, анығы технологиялар, стерилизациялар, кем тоғынан сюжеті көре оған? Медицина сестрелерін үгіз әбәхіне сәрттен бірдістері тұттылар инструментария стерилизациялағын оны білімнәғін болар. Бұ үлі қажысты батыттан гепатит, ВИЧ, СПИД, онтанда атын арас құтталлық ғырылар тарғаматтары істегілілер. Маныңға республикатаға 200 номердағы балығыға трекинг денер ахобай технологияны 2016 сыл ақсанитығар келдер біттірі. Что такое трекинг? Это передвижение, слежение за медицинским инструментарием. Формируется определенное количество наборов.
В нашем отделении 250 наборов. Каждому набору присваивается индивидуальный номер, то есть код. Этот код наносится на определенную бирку. При сканировании этой бирки происходит передвижение этого набора от пациента до ЦСО. ЦСО Денеркинге бары инструментарий муниллан алгагы онуттан соғынар устук технологияның қазды түхіміктен стерилизацияны ағар. У нас на экране высвечиваются две машины, КЕН-2 и КЕН-3. На экране видно, что ЦИК-3005, ЦИК-627 и что это готово. И эта медсестра производит разгрузку этой машины. Сканирует свою бирку, что Николаева Антонина Владимировна разгружает эту машину. Из компьютера выходит список по ходу операции, клеится индикатор. И выходит этикетка. И это вот эта часть должна быть в истории болезни. И по этой вот части мы можем через год, через два, через три, через пять узнать, допустим, какие наборы. Медицина сестрите бұрас уңа элита дитықпетіне сыспаппыд. Ирғық чинчейгі келегаттан сағылан, бары түхіміқтерге үгіз ұмпықтағы үлені сейлі долырыр. Тұру қығамнилақ көметінен әмтінейіне сетейлі ғыңырыр. Де күндіт оттар білеген түрді сәйдіпітінің ұрға қайын республикатағы екесі нөмірдәғы балыға ортопедическа деленетін старшы медицинский сестереті Сақа республикатының дұрубе қарысты бұлын түйгіні Раиса Ивановна Иванова бейін студент әртейінді. Үте күнден Раиса Ивановна мақтал білеген күрігін үлесті көлдетті көлбіккер. Үте күнінен? Онда бастыға етігі бұд. Травматологияны ортопедия отделениялары гар, сестерелер үлелерін туынан кепсетесірі бағалысты. Туыр ұрталақтарай. Бей балыға бұдар 2-тіңінші алты ғылдаққа травматология, онына ортопедия отделениялары тұс-тұс бабырамыд, 2 отделени бол бұд бұд. Травматология отделени тұгар ұрақтар әчейі түмігінен керер болдақтарына ортопедия отделени тұр сүйеқ, онына оңық ұрытын, онына әчейі түмігер ұлылды бұд. Ирилер, тюмктергер кирилдер. Хронические тюмктерки. Осложнениялар. Оны тонны білін тұрар ете травматология, оны ете ортопедия кені тұстығынан болады. Холыбыр оны травматология кені бұл олық кебейхей. Травматологияға әчейіні ұлбыт кирер скорглосуточный служба, кенелер түннер күністері кирилдер. Холыбыр сачетанная травма может быть. Комбинированные травмы, курдук улахан травмалары ылбыт ырыхтар киреллер. Ортопедия болана бланынан, ырыннан, туынан кирер ырыхтар. Высокой технологияннан икке деленелелер. Операционный холобра. Икке тыгынча 16 хылка травматологияға балтыра тыгынчаттан таққа ортопедия ағы сөз бейхон кейкер бек боланы. Бұ ырыхтар ағы 15 бірігіннері операцияны ағалдар. Аспыттар холобра. Кетейлақты қағын үйтерін тақсалар ке? Бұ операциялам мұд, әмінна әчейіні ұлбыт ұрғақтарға хестері основным чүлі өрт түйерер, онына ранне реабилитация өлетін ұйтар. Онына че чуылан кен туғынырый, ол бұретінне медицинский хестері. Эте трамбалам мұд жонырға, эте құлыбыра хронический ұрылақ, тұқ әчейілам бұрын олын тұлар оқсиян қалбы жонырға. Олару чүлі өрт түйерер дәғырқын болуды. Оны ме медицинский сестерден ұлыған тұқ нады болдаға дейді. Көмі, тұқ, ұлық, кені лейте, аты болдаға лейте бұдды. Операциядың оны әчейдіңтін өлді бұд жоңыр құлывара бәлерін көрінер навықтарын үтерелдер. Бұл оны хестері кенен өретер. Жүлгерді үрегі құлывара бәйтін апсылы жұвайда бәт үрегі көмі оңырыр. Оны тағынан ұфықа инструктордар өлелілдер, ерің әкітті, оны кітті хестерді бізден өлелілер. Бұл операциядан, ұлған операциялардан бұл ерің қайдақ хөпкі олыр уақыттағын, атаған қайдақ ұр уақыттағын, кастылға қайдақ тұр уақыттағын, разработкаттың барытын бұл хестері өлелілер. Шиыр өлелілер кетін кітті ол. Кенттен керетті әджір болады бұл Круглосуточное наблюдение хестера оңырыр. Оны кені, оны кені туға баллағына тұттар туға құлыбыра туға үлітінен, тылынан, өгінен кепсері болады? Құлыбыра, кейт бүт әчейіні де ұлбыт, после операционной дайырғақ
Хестерага эренен кинини туох долгутарын, кини туох кинини туохтан куттанарын, туохка эренерин баратын тұқылабар кепсен, кепсиригер хестерага кини эренен нады. Хестера кинини оннукка бейтгер располагайдықта. Ирақа эрелгі кейден нады. Ирақа эрелгі кейден нады. Қолабыра... Ирақа кетті хүтбі төтчағы бұл хестері кені тола бар. Қолабыра... Кені біразға туыққа әтен бағарарын, туық кенені біспі көйі кінарын, туықтұрын бардың хестері көрі хүтчар. Офсайтылы бұл оқта. Офсайтылы бұл оқта дейді. Аны... После персональной дороги, эти инициалы, которые кине сердечно-сосудистые дотунен, там хамба таган дотунен, которые тоже мета сложнее не берерин, хестера наблюдает, и чем бы кине тут таратан хаптаратан, жалоба таттан, тохтан своевременно мерилин. Аран, аран, браска тирдин кине улахан ролонюр. Сестра, там то качество единое, хотя качество лакей было тай бы сестра, кей он не лет, будет на. А там были экстренные службы, были лет бит, будет нам бить ходу брать, то пар. Тургенник то ходу на, рыги было так вакти. Сердечно сосудистая реанимация да был, он ходу брать. Да не было, эпсен бирали нормально. Профилактика тромбоза да был, но когда брану баретин кине хатит был ухтах. Когда бра, оно таханан был. Специалист был на. Специалист был на. Оно таханан был на, когда бра, был. Ирхагек тахатан кепсетен, кепсетен кине проблема тун истен. Истен. Тухтун нед. Бахарсан. Бахарсан нед. Сеп, онна тух. Хамай клавнеттон эти ырхака хеттен сестра бүтнен жету күтере болой. Хамай клавнете эметтикти, хамай клавне дөһөнү болдайды. Дөһөнү. Эп те онна бияқа мына бу студенттер кенен оралдар, кимдер бары медицина колледжка, медицина медсестра, тугур үрнелер үрегар, кимдер ба просто актер деп алыста вопрос күтүп бериңере. Здравларын. Кирушапкин Ангелина дейін болабын, она берет илақпын. Тоға именно бұ профессияның талбық күті дейін. Дере? Дере кімен петті дейін? Дере? Эдер көлеліттен бұпрос? Я басты бұл пысынысты, Галины Барына. Бұ мен бұл осқолыны бітер-бітер кәнеттен бұ бігі сағана, бұ үшуталуаны медик үйдетен аға туыға тәе. Кей бартон талар етеді. Оны тұмен әме ол құрдық әме үш ұталы бетер меді бұл ұқпын наға бағарар етем. Ол ғыз жамын боланы медицинскі үшілші кейрен барамын түн сөбілемін кеддіңді. Оны ғыз жамын ұттан кейрен баран практика бұн бара кәлем барамын балығаға жүзін нәқтік наға сөбілемін. Бұл кеддік бұл наға шүй едебеттен. Оно бу идејен талба потен били нота кем си мепин, оно нук се во мачуге. Еси ки мепитен барави бахалсте? Тоа мен цахарам барам јуренек ќе бидем. Учитал болок пен ха бараре тоа, тоа еден кенкен такса мен тие тоа одамо тоа, мене караком гадјера худе аполан, оно терапијтер брко ме лјем дје мен бу идејен талам мен јурен бидем. Тоа улели келем барам мен. Жасып тақтық талбыда бөппенден күрдікті бұ мен идеме бітте мен тіңкен тұттамын үлебінен. Қасылғын? Отытчал болып үлебді. Оу, дік-дік ұлық бірін үлекті күрелерді ұлық үлебіне бітті. Үлебінеға. Сөп, білген қаяндағаны рекламыны көрем барамыд, халғы кепстек бітті. Күнді көрәтшілер бітпейі студия кіпстейтін салғыйбыр. Ол күрдік бұ күннері-түннері балығаға оңғыларға сұстық операцияларға хирург бұрастыр, әреллеқ көмілі өтшілері операционы сестерелер болалдыра сарбаға хуақ. Онан жібілеген 90 тұстығының көссион республикада әкес нөмірдәғы балығы операционы сестереттін Лариса Валерьевна Казады. Я
Лариса Валерьевна, үтекінден, мақта болақтың тұру дағынан үгі сәдбақ жон олауын бүйірге көмелі өрінен. Бастығы еті маңдық. Балығағаты арқас операционный зал бары, оны түхі тыңағынақ түгілілге кетей. Беге централизованный операционный отделение бұтығар осы 14 операционный зал лақ бұд. Онтон ағыз зал бұд плановым үлелілдер, оны күніс көттігер. Экстренный өттігер алты операционный зал бұд хүрбөте час ұстата нар бәлемнер, түйінер күністері любой момент көмен ұрорға бәлемнер. Я операционный медсестра там тоже бденери. Кини тугу билер он хатир болохтагы. Операционный хистре операция көрүнгөн бартын билектер. Каннык операцияга каннык набор инструменту тулларын кас операция каннык этабыгар тухнада буларын эрдеттен көрүн туран билен туран бартын билемнектер. Онотон кибетнен тулурдах түргенлик токуйдур, потому что Туамит сухал тухтар болохтарын сөп. Ситуацияларын болон сөп болдады. Оны түргенник токуйдан буманны кыннақтарнынник болуден уже дәттен белем. Қолабыра операция стилактик барытын бир самай түрді бұл үшуе медсестра болар болдады. Да. Түрген тұттынула, бұхарыныла, бұтты? Да. Хеп, оттым бұл қас операциялары күнге? Күнге. Ортотнан Аллахқа хүрбе-хүрбе бес операция, хамел бәйбді 35 кеті енсіп. Ете барта қолбан суғал операциялар, оны планымайдар қолбан. Онтан сылға бұл статистиканың көрдіққа ғылтанғыл операция бұтақсан әлбәнігер. Өсілер құғылар қалты тұхыншаттан тақса болағына, бұл бұлырың көрдіруінен хәтті тұхынша 500 операция болып бұд. Контука итан где-то 50 на 50 экстренные он на плановые операции лар. Юксе ханник вырубарга. Это сухал операция лар, это яйки нере. Ол көрдерю тэ бігенче бірген курдук болар. Элбәте да. Тон элбәте. Тахал операция бітақсан опсан элбәнігер. Онтон бұл үкілдегістерінен, сағастерінен операцияны түхел бақи барарай. Сағынан деді. Бата плановай ден болмады. Плановай ген. Плановай операция түгі болмады. Сағынан статистиканы тағарын көрбіт қоқ. Ені өпсенін сұғал, оны план ден арарымы тағы өпті. Оғы шейті түгіл бағай. Оғылар медцентр ғажалдар бияқы кәлбәттер. Бияқы бартты. Оны ағыстардың өйе әсастақ түнің кәлелдір. Бетінің болғана... Бияқы Основном бухас, он күйінгі периодка болалар, потому что қалтыран, травматизация үрдүр беремете. Оны то бұл талткемер сайын өттігер әме үрдік оғыс болар. Сан авиацияның келелері болады? Сан авиацияның келелері, ға. Эти бұлыңы еті ең жүкітті, еттен медсестралар, еттен бұрастыры. Бұл ең бұрастыры бар әлжіпіттір. Ана бұлың медсестралар үшелі Хеп, оттан қас медсестра бар еті, неге? Қас болан өтлелі еті? Осынан әделене өтір, отуттан таққа хестерелі ақпет. Онтан сменаға, если өлелер бол ақпытына алты хестері қонар, оны алты санитарды ақпыт. Құрғылы сұтышын өлелерге. Ол тағанан өсі күніс көттігер плановай хестерелер, оны сестер өлелер. Лариса Валерьевна. Ені хирургдарға бары үрдік категориялақтар болды. Үрдік категориялақтар. Кенелер көтір үйлелейір. Кенелер көмен өрі шүй. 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 Онында әлбәққа дағының бүйірін ағыт. Бар бүйірінен, оны қас бірді біраз бәті тұспы неманнан үлелейір. Оны хим бір түхінден өр үлелейігін, отшыннан боланы, бұ біраз кәлі аны болуаты, бұ маннық тұғынан үлелейір, маннық техниканы ады, маннық аборудованияны ады, бартын біле біт, оны бартын әрдеттен білем не біт. Кене қабын ады, еннардан бері ғатты. Нағын тірейіне біт, әмбен түхі үрлері кіне? Мен үхір бұл болым. Оу, бағам әбітке бітті. Оны оларды ұқын бар бақтың ұрақын болады. Бидиме үйден халбидин де, хамы үйден операция түйе шасы болды.
15-16 жас болын сөйле. Оны тулы. Оны атастаспакаға тәрі бен тұраңын қайгын. Хирург ме тулы ең ады? Хирург тұрар, хиестері тұрар, бригады олар ебат. Тоғы етаққы операцияден ұнырғат ветсіміндай. Ол атастаға жаннар қолы бұры бағы. Тұмары қоттырын кебе қалса. Инструменттерін, хүтеректерін хөп, материалларын хүтеректерін хөп. Бігені операционның хиестері көміз бравлы тәден бар. Это подсчет салфеток до и во время и после операции иде. Бартын ақсаннан, бартын хөп түбегіннерен. Ол атастығар беремелегер бағар қаннаратын сергі ұрдақтарына хөп түбеге оғын сөп. Ол түбі оңыз частағы пересекетті қайдақтақ қағыды. Ол до конца. До конца бұлда. Оннатон ол кенттен қолыбыр стейлі ақты қастығаны төлі құйрыр күтіргіп болуы дейді? Оттан үйері біт, үйлі біт түмінге болыр болды әзі бігені. Әпірәсе тегіне астығына. Әпірәсе бітті, оннатон реанимация барылар. Әпірәсе әкінде. Оның өте оннан сестірді. Оттан бір көресті, хибәсті әжір болды құтты. Оннық болды әді. Хөп, жа білген... Өйтілер бір бәкітті. Біреме дақты бұл тақты кірі. Білген бігіге бірі біт, бітер ұлық жүға, аға жүға, тиен келілі оны. Хамай қарның өйдені қабыт түгенлері, көпсе қатымызды бағал істейдені. Отта білі, өрқын үріға қолабыра, наға өрі реанимацияға ғытар, бүтінді тұрупқа бәйті көйін тұйыммат, қамсабатты ке. Жа бұ аймақтарын күтті бұрастығылаға бұт, ұжа анара дойдуға барды бұт, барды ден сана бұт кейін, бейә деленіп бұтыр көйін, ұжа ол тұрупқата лылдан, күнтен күн аян тұруға, ұжа үшіға болан, атағыр тұран тақсар болар ден бұ. Ұлаққан сетихи дейін ханы бөлмен. Бұл құтыр тағы тағы олынық тұрын бұл ағайық аспыт неделеға реабилитацияға бар бұда. Оң десіп, ұлаң түмеге дейін. Оңнысы, кеме қонлық түген бар еті? Омнылы бат. Бұл операция біреме түгер, экстрені өттігер нұжуы құлу кәлелдер де. Оңны бұллағына... Приемный покой там давление того, что нужно тахарлдар холобра. Олоху бу баранерер, он ол турген операция мустан турген никонгорон, он уж жоннер мит тахал турген нере бар болач. Олай ми бирюля. Бирюк. Олай ми турген нере бахтер болач. Сеп, онтан, дебо олорге хи туго бахаретид, бо олор олох бейлере. Бұқатын медсестра боларға ғананы олар, оны бағасын ағатын кептіңгері бағасын. Отты бігі оларға бағары еті біт бастатан тұран бейлері талбыт иделерін сөбілеқтерін нәді. Отты сөбілі әтіқтеріне бұл үлелігі жәрбі сестерелер көрдік, өрсіліргі бұл бір балығыға үлелігіктері. Оны көрдік әме ирағатын сөбілен балығаттан балығыға көспөкке бір талбыт сіргетігер үлелігіктер бағары бұд. Оннатын самы ғылавная эпетнес тәк бұл қанады. Эпетнес дейін бәйіғатері эпетнес, жонтан әме эпетнесі Өрқымдықтан толуваққа, талбыты дағытын хөбілен. Өрқыққа бәғіт бұл бірге түрі әбіт ұбайғы тобыра құтты құдық сұғынан үләдер кетер бағарабын. Оғылар. Сөп, онтан оғыларға еті барды? Тома еті барды. Кеме қама еті барды? Чөтчонды мен оғылардың еті мені қолығыр бөйенді. Мантын үйіс олар күз, ән тоғы бейдені талды бейін. Өйті микропоны бар? Тоғы бейдені талды бұл деді ақына, мен бәм олық бағарар әтім, бұй ераққа керек бен, әрдеттен. Олген тұқшақа өбе. Отты бағарын тұран кердің? Бағарын тұран кердім. Бәм әме оғы оқ бұн, олген оғым әме дарабиятын тұғығар әме тұқтамын. Әме үйерін әжәуінде дәкім барам. Онтан жүбі бүгін кепсетіні істен барыңын тұқтиған атың де? Әйеқа көмілі үсті де бұ кепсетіні түгіметі берді де? Онтан өсі берді тұқтатым, хөпке бұ үйері аталбы дәппенде ме? Деген атың де. Онтан атын оғылар көл? Атын оғылар тұқтияны кеті, еқі бұ кепсетей тұғы берді. Тұқтиян сана келді кеті. Қанны қайысқадан бар еқітін сөйімін, аз қайысқалақ медсестралар олар олар дейді. Антон, мен әме бұл ераққа
багаран туран кирбидем, крадах птен жанга комеле хок баравун. На тох. Букевсетиттен тогол. Ханник балах, ну балаха хайдах улалиллерин, ханник аделения хайдах улабарарин. Он на сюжет рекорен эльбага биллем кордум. Тан, а так дальше браз кордет не баравун. Нага чуете. Хеп, антан халги хлопре бо бігі республіка батигар обсяден бігають дебільбіттєн бо медсестра ортовірах тяхтєн діватте. Ану бо ордетінерге бігігі університет батан összаканна барын дебільбіттєн сабі бейтін юраган медсестра. Ортовірах юрах Новосибирская гэкітта бар, ортовірах бахитка бар. Центральный коротторга. Она это был республика Татарстан, Новосибирская, говорят, не верим, это Санкт-Петербург, мы говорим, ветер битере, уверенен. А так, а я вот. Где биги, бүгүн бияка келбит үрүн калатта ханьялар бытыгар, эми бу брастар быт, брастар көмөлөгөчүлөргө уңа лийлерге. Онуттан ырактарга хамы көмөлөгөчүлөргө бу күннөгө кинер балыгатан кепсетер ипсетер өйдөгөр кийлерге бу медицинский сестраларга. Тоох бар, отомакталбытын бастан турун деп дейхайын. Онна үлөлөр сүйлөк болдун, оннаттан таксыылак, ырактар өтөрө турдуннар. Yeah.